Zomite i ngeina bangkua haitawi tanu cih kizopna nei hi ve hangin, nidanga i ngeina zukholh thupha ngen i pute kiang tun haitawi za pan hong laih mawk uh hi ve. Ka nget thupha hong piaksa teng uh a mawkna ai tam? I ngeina thupha i kipiakte Lai Siangtho tawh a kituak mah tam? Tanu ang laih uh ahih leh bel nasep tawm zaw ve maw? Nasep ding ai kileh vai pawlkhat pana kipeng suak in ah, tua zong sia lo ci phot ni. Ahi zongin hih tengah tanu pana a kilaih, haitawi pana a kilaih pen i lunghihmawhna ah haitawi ka hih lai-a hong thupha piak teng uh, ka pute thupha hong piak teng ka ngah suak mawk diam, ka tan diam cih ahi hi. In hih tawh kisai lianah Lai Siangtho tungtawnin i etteh bang gen nuam i hi hiam cih leh, thupha, mihing khat le khat tung pana thupha tawh kisai Lai Siangtho in ah, nambat khatna nu le pa, nu le pa kiang panin ah thupha hong pai ding ci hi. Tua ciangin ah khat le khat thupha kipia ding, khat le khat thu hoih kigen ding, na hoih kisepsak ding ci hi. Tuate gel bek hi a, pute tung pana thupha hong pai cih lian Lai Siangtho in ah hong gen lo hi. Tua hi in, tanu i hihna tawh thupha hong pia uh ahih leh, tua thu ngetsakna uh a manpha hi a, a tanu i hih mana, amau i pu ahih man vua, tua hanga thupha a kingah tuam sangin thu ngetsakna uh ahih mana thupha ngah tuam hi zaw ding hi hang cih Lai Siangtho tungtawnin ah mu thei hi hang. Tua hi in, mihing tawh kisai ah Pasian thupha hong piak ciangin ah hong thupha piakna a zawi, a lampi pen, dena i gen mah bangin a masa penpen nu le pa hi, pi pen hi, nu le pa hi. A diakdiakin ah leitung thu diakdiak ah nu le pa tung hong tawnsak ding ci-a Pasian in ah hong gen ahih manin ah nu le pa thupi penpen hi. In tua thupha i dawh leh, ahih kei leh, thupha dawh cih zong Zomite in ah ultungsak peuh mah hangin ah, khatvei bawng khat peuh, sial khat peuh go hen hanin khuazang a samin thupha dawh cih pongmawkte pawl zong a lampi hi ngiat kei in ah, thupha dawh cih ciang i nu le i pa a thu mang ding, lungkimsak ding, pahtawi ding cih hi. Tua hi leh, thupha a kidawhdawh hi pah hi. Pasian in ah hong khunsaksa lampi om hi a, tua tungah tot ziau ding ahi hi. Tua lampi tungah tawn kei lo a khatvei khiang hen hanin ah, a mai-ah va pangin tua ciangah paikhiatsan lehang tua lampi tungah om tuan lo ding hi hang maw. In tua lampi pen gentehna in tai 10 a sau bangin tuat lehang, tai 10 a sau pen tai khatna pan bang kipan peuhmah lo. Tai ngana khawng i tun ciangah khatvei sial khat va gawh hen hanin a lampi ah va om pakin tua khit ciang lampi pan pai khit kik leh a mawkna suak ding, bangmah a kimanna om lo hi. Tua hi in nu le pa tung panin ah Pasian in thupha hong piak a lampi hi. A nihna ah thu um mite khat le khat thu kingetsak ding, thupha kipaih ding cih hi. Tua hi in i pute in thupha hong pia, thu hong ngetsak ahih leh nuam ding hi. A zenzen in ah i pute, thu um lo ahih vua leh zong amau i hong thungetsakna uh hangin thupha i ngah tuan khol kei ding a, a taktakin amau a ding en na hoih i sepsakna hangin thupha i ngah zaw ding hi. Gentehna in ah zu i kholhna hangah amau thu ngetsakna hang vua thupha a ngah ding i hi kei zaw ding a, zu kholhin itna va lakin ah, tua banga i itna, i lahkhiatna, i piakkhiatna hangin ah thupha i ngah zaw ding hi. Tua hi in, tanu pana, haitawi pana hong laih uh in thupha tan ding cihte pawl bel lauhuai lo lua hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Kua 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 i hi zongin ah, a diakdiakin nu le pa nei lai peuhmah in ah nu le pa thu mang ding. Nu le pa nei nawn lote in zong nu le pa banga i neih, ei hong cing hong kem ahih kei leh, nu bang pa bang i neih om hi. Tuate thu mang ding. Pasian in thupha, hong thupha piakna tuate tung tawnsak ding a hong gensa hi. Tua ahih manin ah tuate nambat khat hi. Tua khit teh nihna ah thu um mite khat le khat thupha kipia, thu kingetsak, tua ding Pasian hong deih hi a, a thumna ah na hoih sep tawntung ding. Thu um mite tung ahi a, thu um lote tung ahi zong na hoih sep tawntung ding Pasian in hong gen hi a, tua bangin i sep a leh Pasian in thupha hong pia ding hi lel hi. A mite in hong paih, hong paih loh tua hi masa lo a, en i sepna tungtawn ah Pasian thupha hong pia ding cih Lai Siangtho hong gen hi ci-in ah tua teng tawh kidawng hi ni. Lau ken, lau peuhmah ken, tua panmun kilaih hangin thupha tan cih bang om peuhmah lo ding hi. Topa'n thupha hong pia hen.